Ngopi, ngobrol penuh inspirasi. Halo, selamat siang Sobat Ngulik dimanapun berada. Bagaimana nih kabarnya? Semoga selalu dalam keadaan sehat dan tetap semangat ya menjalani aktivitas sehari-harinya. Kembali lagi di Ngopi Podcast Ngobrol Penuh Inspirasi bersama saya Nabila dari Center of Management IPB dan rekan saya Zali Farihan dari Future Star IPB. Oke, di episode kali ini kita bakalan ngobrol-ngobrol dan mengulik pembahasan yang pastinya seru dan inspiratif. Nah, dalam episode kali ini kita akan membahas mengenai sebar kebermanfaatan dengan Yayasan Basmi Kemiskinan. Nah, Zal, seperti nama podcast kita ini, yaitu Ngopi atau Ngobrol Penuh Inspirasi, pastinya akan ada seseorang yang menginspirasi nih. Kira-kira siapa sih seseorang itu? Oke, jadi nih Nabila dan Sobat Ngulik semua, kali ini kita kedatangan tamu spesial nih yang gak kalah menarik dari episode-episode sebelumnya. Beliau merupakan seorang pengurus besar Yayasan Basmi Kemiskinan. Beliau bernama Bapak Muhammad Syarhan Nizam bin Abdul Aziz, yang biasa dipanggil dengan Bapak Cean ya Pak. Nah, kita sambut dulu mungkin ya. Halo Bapak Cean. Hai, halo, Assalamualaikum. Terima kasih di atas jemputan daripada tim semua. Salam kenal daripada saya, Syarhan, ataupun boleh bisa panggil saya Cian. Baik, gimana nih Pak kabarnya? Apakah sudah siap untuk sharing-sharing bareng kita dan Sobat Ngulik semua Pak? Ya, insyaAllah, siap. Oke, sebelum kita ngobrol lebih jauh nih ya teman-teman dengan Pak Cean ini, kami akan menginformasikan kepada kalian semua kalau Pak Cean ini saat ini sedang berada jauh dari kita nih teman-teman. Beliau saat ini sedang berada di Malaysia, apakah betul Bapak? Iya, betul, di Kuala Lumpur. Betul. Nah, keren banget ya teman-teman. Pak Cean ini saat ini sedang berada di negara yang terkenal dengan menara kembarnya nih. Nah, sekarang kita doakan ya teman-teman semua, semoga teman-teman Ngopi Podcast bisa berkunjung nih ke Malaysia suatu saat nanti, atau bahkan yang sudah pernah ke sana bisa ke sana lagi. Dan yang terpenting stay safe dan stay healthy ya untuk Bapak Cean, karena walaupun kabarnya masa pandemi ini sudah akan berakhir, kita harus tetap menjaga kesehatan badan kita kapanpun dan sampai dimanapun gitu. Iya. Nah, baik, kita akan langsung masuk ke pertanyaan saja mungkin ya Pak. Boleh. Oke, untuk awal mulanya saya ingin Bapak bercerita nih tentang latar belakang pendidikan, kesibukan, dan aktivitas sehari-hari yang Bapak lakukan saat ini, dan sedikit personal life mungkin Pak. Baik, terima kasih kepada dua orang host yang cantik-cantik ya daripada Indonesia. Terima kasih di atas jemputan pada hari ini. Kapal dagang dari seberang, syarat dengan kayu meranti dari Malaysia dan YBK saya datang untuk bertemu semua anda di sini. Ya, okey. Jadi pada semua teman-teman sahabat ngulik pada sore ini, pada petang ini, terima kasih di atas jemputan. Nama diberi Muhammad Syarhan Nizam bin Abdul Aziz. Saya selaku pengurus besar Yayasan Basmi Kemiskinan ataupun CEO Yayasan Basmi Kemiskinan. Itu tugasan hakiki saya sebagai di bidang kerja, dan untuk makluman juga saya juga aktif di dalam bidang pemuda. Pemuda itu kalau di Malaysia kita panggil belia. Belia ataupun di Indonesia pemuda. Saya juga di Pemuda Malaysia, iaitu sebagai sebelum ini Naib Presiden Majlis Belia Malaysia. Naib Presiden ini Vice President di Majlis Belia Malaysia. Jadi sekarang ini telah bernikah, ada seorang cahaya mata, ada seorang anak, tinggal di Hulu Langat, Selangor. Mungkin yang pernah ke Malaysia tahu Selangor. Jadi sekarang ini juga untuk makluman semua, sedikit saya nak kongsikan slide saya, sedikit latar belakang, background. Bisa lihat ya semua? Okey. Jadi untuk makluman semua, saya sebelum ini pernah dinobatkan sebagai tokoh belia negara dan ASEAN 2017. Tokoh belia ini tokoh pemuda lah, ataupun ikon belia negara ataupun ASEAN 2017. Jadi motor hidup saya, hidup biar berjasa. Apapun kita buat, pastikan hidup tu biar berjasa, insyaAllah. Seterusnya, untuk makluman semua juga, seperti yang telah maklumkan, saya baru tamatkan pengajian master saya di Universiti Malaysia Pahang dalam pengurusan projek management. Alhamdulillah telah selesai walaupun kita sama-sama hadapi pandemik COVID.
Tapi waktu pandemik COVID ini mungkin Allah dah aturkan, Tuhan dah aturkan waktu itu mudahkan semua orang untuk selesaikan belajarnya. Alhamdulillah selesai master dan sekarang ini saya fokus sepenuhnya dalam kerja. Seterusnya, sedikit juga saya nak kongsikan, ini ada beberapa misi-visi yang saya pegang selama ini, dan untuk makluman visi-misi ini visi-misi saya 5 tahun. Jadi 5 tahun ini, tahun ini adalah tahun terakhir untuk saya selesaikan misi-visi saya, iaitu salah satu program yang ada, iaitu dalam terdekat ini saya nanti akan buat satu projek jelajah usahawan antarabangsa Malaysia Indonesia, dan kita target kepada untuk dalam 250 orang usahawan Malaysia dan Indonesia untuk diadakan, dan tempat yang saya fokus adalah di Bogor, Indonesia, dekat di IPB. Tapi bukan bersama IPB, mungkin next time bersama dengan IPB. Okey, seterusnya. Okey, untuk makluman semua juga sedikit saya nak kongsikan dengan semua background saya, sedikit berapa pencapaian yang telah saya terima. Untuk makluman semua juga, seperti saya maklumkan tadi, saya pernah dianugerahkan sebagai tokoh pemuda negara 2017, pemuda ASEAN. Ada beberapa gambar yang saya boleh tunjukkan di sini, sedikit saya kongsikan. Okey, untuk makluman semua, saya rasa semua orang kenal mungkin yang serahkan anugerah itu kepada saya. Saya terima anugerah tokoh pemuda ASEAN ataupun tokoh belia ASEAN 2017 di Jakarta. 2017 yang serahkan itu adalah Menteri Pemuda dan Olahraga Indonesia tahun 2017. Ketika itu saya dipanggil semua pemuda-pemuda daripada negara ASEAN. Jadi kita dipanggil dan anugerahnya diserahkan di Jakarta 2017. Seterusnya sedikit saya kongsikan juga, ini ketika saya terima tokoh belia negara 2017 yang diserahkan oleh kepimpinan Malaysia ketika itu. Seterusnya, untuk makluman semua, saya di antara penerima anugerah pemuda yang termuda di Malaysia. Ketika saya terima anugerah paling muda itu ketika umur saya 23 tahun. Ketika saya umur 23 tahun, seterusnya Cik Audi, ini satu untuk makluman semua, sebelum saya bekerja di Yayasan Basmi Kemiskinan, saya merupakan seorang penghulu. Mungkin ada, biar benar ni Pak jadi penghulu ni. Tapi bukan penghulu yang nikahkan orang, bukan ya. Yang ni saya penghulu di Malaysia ini namanya camat. Mungkin ada yang kurang faham, kalau di Malaysia ini kita sebut penghulu, tapi kalau di Indonesia camat. Jadi saya jaga 43 buah desa sebelum ini, dan Alhamdulillah lepas saya selesai sebagai penghulu ataupun camat, saya ditawarkan untuk memegang jawatan CEO Yayasan Basmi Kemiskinan. Ini ketika saya dapat penghulu cemerlang, penghulu terbaik lah di negeri Selangor. Negeri Selangor ini kalau di Indonesia itu kita panggil provinsi. Kalau di Malaysia ini kita panggil negeri Selangor. Seterusnya Odi. Seterusnya. Dan ini antara anugerah-anugerah yang saya terima ketika saya jadi Ketua Misi Kemanusiaan Antarabangsa. Saya pernah jadi Ketua Misi Kemanusiaan 2010, misi-misi kemanusiaan ke Filipina, ke Cambodia dan beberapa negara ASEAN. Seterusnya. Dan terakhir, seperti saya maklumkan tadi, ini ketika saya berumur 23 tahun dianugerahkan sebagai pemuda, tokoh permuda negeri ataupun provinsi di peringkat negeri Selangor pada tahun 2009. Ketika ini umur saya 23 tahun, yang termuda di Malaysia dapat anugerah ini. Okey, saya sebut sedikit berkenaan dengan latar belakang saya. Cuma sedikit saya nak kongsikan juga berkenaan dengan untuk makluman semua juga, saya selain daripada di YBK, seperti saya maklumkan tadi, background saya lain adalah saya juga aktif di beberapa NGO yang lain. Di pelbagai peringkat, sepertinya di peringkat kampung, di peringkat negeri ataupun provinsi, di peringkat nasional dan juga international. Jadi akhirnya untuk makluman semua sedikit sebanyak tentang diri saya dah kenalkan dalam bidang pekerjaan saya, pendidikan saya, dan juga sedikit aktivitas saya dalam pemuda di Malaysia. Terima kasih. Oke, baik. Itu dia ya Sobat Ngulik, mulai dari pengalaman dan juga pencapaian dari Pak Cihan ini. Tadi sempat kita lihat beliau merupakan tokoh dari belia negara dan juga ASEAN di tahun 2017. Dan juga tadi Pak Cihan juga sempat menjadi penghulu atau camat ya di Indonesia untuk namanya seperti itu. Menarik sekali ya Sobat Ngulik semua. Oke, mungkin saya ingin bertanya lagi nih Pak. Boleh dikasih tahu Sobat Ngulik apa sih Yayasan Basmi Kemiskinan ini, dan boleh ceritakan sedikit Pak mengenai asal mula terbentuknya Yayasan Basmi Kemiskinan ini Pak?
Okey, boleh. Tapi sebelum saya nak cerita lebih dalam tentang Yayasan Basmi Kemiskinan ataupun nama ringkasnya kita panggil YBK. Jadi tak kenal maka tak cinta. Jadi sedikit ada video dalam 2 minit untuk saya kongsikan dengan semua. Okey, terima kasih kepada teman saya. Untuk makluman semua, saya hari ini bawa teman juga ya. Ada saudara Audi yang jaga untuk teknikal. Terima kasih saudara Audi, iaitu kita punya daripada YBK, iaitu pegawai ataupun person in charge untuk media YBK. Okey, jadi untuk makluman semua, seperti semua telah lihat video ringkas daripada YBK sebentar tadi. YBK ini telah ditubuhkan pada tahun 1990. Dah berapa tahun ya? 32 tahun. Ya, jadi untuk makluman semua, tahun ini YBK sambut anniversary 32 tahun. Alhamdulillah, sepanjang 32 tahun ini pastinya banyak program-program aktiviti telah dijalankan di bawah Yayasan Basmi Kemiskinan bermula daripada tahun 1990 sehingga sekarang tahun 2022. Jadi untuk makluman semua, pengasas YBK ini telah diasaskan oleh mantan Menteri Besar Selangor. Mungkin ada yang tanya, Selangor tu apa Pak? Selangor tu, untuk makluman semua, Selangor itu adalah salah satu buah negeri di Malaysia. Malaysia kita ada 14 buah negeri. Kalau di Indonesia pakai provinsi. Di Indonesia kita ada 34 buah provinsi. Jadi di Malaysia ada 14. Jadi salah satunya adalah ini diasaskan oleh Pak Menteri, iaitu di Selangor pada tahun 1990 oleh Tan Sri Mat Taib. Dan mungkin ada yang tanya, Pak Menteri kalau di Selangor itu apa? Menteri besar kita panggil ya. Kalau di Indonesia itu biasanya, kalau contoh saya ambil provinsi Jawa Barat, sepertinya macam Pak Ridwan Kamil, Gubernur Jawa Barat. Ya, itu contohnya lah. Jadi untuk makluman semua, YBK ini diasaskan oleh tadi Tan Sri Muhammad Taib pada tahun 1990. Dan tujuan asalnya, kenapa tujuan YBK ini diwujudkan? Kenapa diwujudkan YBK ini? Saya yakin mungkin di Indonesia juga ada, mungkin namanya berbeza tapi fungsinya sama. Sebabnya kita di Malaysia ini, YBK ini salah satu NGO. Kita adalah NGO yang telah didaftarkan di bawah Jabatan Perdana Menteri, di bawah bahagian undang-undang, Prime Minister Office, telah diwujudkan. Dan kita punya tujuan ataupun objektifnya adalah untuk membasmi kemiskinan pada asalnya di negeri Selangor saja. Dan Alhamdulillah setelah 32 tahun, sekarang ini tujuannya dan matlamatnya adalah untuk kita membantu membasmi kemiskinan di seluruh Malaysia bersama-sama juga dengan kerajaan yang ada. Kita sama-sama membantu. Pada ketika ini NGO bertindak sebagai
NGO ataupun rakan strategik kepada kerajaan. YBK juga digelar sebagai jari jemari yang membantu. Maksudnya jari jemari yang membantu itu kita ni di seluruh kawasan-kawasan yang ada, kita membantu juga kerajaan untuk membasmi kemiskinan di Malaysia antaranya. Dan untuk makluman semua juga, setelah 32 tahun, pada asalnya dulu Yayasan Basmi Kemiskinan kita fokus kepada tentang pembinaan rumah, tentang dengan pendidikan, tentang juga pertanian, dan sekarang ini daripada Yayasan Basmi Kemiskinan kita dah ada tambah satu, kita panggil motor kita Basmi Kemiskinan Bina Kesejahteraan. Kita bukan hanya sekadar ingin membasmi kemiskinan, tapi kita ingin membina kesejahteraan semua yang ada, insya-Allah. Dan untuk makluman semua juga, di Yayasan Basmi Kemiskinan ini saya nak kongsikan, kita kadang-kadang mungkin sambil-sambil itu saya kongsikan juga sedikit, mungkin ada perkongsian ilmu yang boleh saya kongsikan dengan semua. Kadang-kadang kita terfikir, orang berfikir, oh nak basmi kemiskinan ini haruslah basmi kemiskinan material ataupun harta. Sebenarnya tidak. Menurut Zakbar, Zakbar ini salah seorang kita punya tokoh pendidikan di Malaysia. Menurut Zakbar, maksud basmi kemiskinan ini bukan hanya sekadar kita membasmi kemiskinan material ataupun wang semata-mata. Kita basmi kemiskinan ini, kita akan basmi kemiskinan mungkinnya antara contoh pendidikan kita nak basmi. Kita nak basmi juga miskin tentang budaya, miskin tentang ilmu. Jadi ini antara sikap antaranya juga. Mungkin ada orang yang miskin sikap, kan? Tapi kita basmi juga miskin sikap. Itu antara yang menurut Zakbar, kita basmi kemiskinan bukan hanya sekadar material semata-mata, tapi kita basmi kemiskinan sikap, ilmu, budaya ini. Jadi saya rasa itu sedikit berkenaan dengan latar belakang Yayasan Basmi Kemiskinan yang boleh saya kongsikan dengan semua, dan tahun ini YBK sambut 32 tahun. Baik, nah dilihat dari berbagai dokumentasi aktivitas dari YBK ya Pak, yang ditampilkan di video tadi ini sendiri sungguh banyak dan bermacam-macam ya teman-teman, dan tentunya keseluruhannya bermanfaat bagi masyarakat. Nah seperti yang dijelaskan dari YBK sebelumnya, itu didirikan sejak 1990 sampai 2022, atau saat ini sudah berdiri sekitar 32 tahun, dan didirikan pertama kali oleh mantan Menteri Selangor ya Pak, dan siap untuk membantu membasmi kemiskinan dan membina kesejahteraan di seluruh Malaysia. Nah untuk selanjutnya ini di Yayasan Basmi Kemiskinan ini sendiri, Bapak kan berperan sebagai pengurus besarnya nih Pak. Nah dan untuk saat ini kalau boleh tahu dalam role apa ya Pak, dan lalu apa sih awal mulanya motivasi Bapak untuk ingin ikut serta menjadi pengurus di yayasan ini Pak? Baik, terima kasih. Jadi untuk makluman semua, biasanya kalau yayasan, saya yakin di Indonesia juga ada banyak yayasan, dan fungsi ataupun organisasinya adalah sama strukturnya. Jadi saya selaku pengurus besar, pastinya atas saya ada board, ada ahli lembaga, kita panggil board of director. Ini ada, tapi di atas saya ikutkan board kita, chairman saya adalah yang berbahagia Datuk Zainal Abidin bin Haji Sakum, pengurusi Yayasan Basmi Kemiskinan, chairman Yayasan Basmi Kemiskinan YBK. Di bawahnya adalah saya selaku CEO ataupun pengurus besar YBK. Sedikit kelebihan yang bagi Datuk Zainal ini untuk makluman semua. Datuk Zainal ini dalam masa yang sama, dia merupakan pengurusi ataupun chairman Persatuan Bengkulu Malaysia. Di Indonesia kan ada Bengkulu, jadi Datuk Zainal ini keluarganya di Bengkulu. Jadi Datuk Zainal ini kelebihannya bisa cakap bahasa Bengkulu juga di Malaysia, dan sekarang ini dia merupakan presiden Persatuan Bengkulu Malaysia. Jadi keluarga-keluarga Bengkulu yang ada di Malaysia, Datuk Zainal ataupun chairman saya di YBK ini sekarang ini presidennya di Malaysia. Jadi untuk makluman semua, antara sedikit yang boleh saya kongsikan dengan semua, antara tugasan sebagai pengurus besar ataupun CEO di YBK ini, terutamanya saya pastinya ada arahan-arahan yang saya terima daripada board of director yang harus saya lakukan, tapi semuanya tertumpu kepada matlamatnya, itu membasmi kemiskinan, membina kesejahteraan. Dan untuk makluman semua, tanpa ada orang-orang di bawah saya ataupun tanpa ada jabatan-jabatan ataupun department di bawah saya tidak mampu untuk memimpin sebuah organisasi yang besar. Jadi saya dibantu oleh 4 department di bawah saya, 4 jabatan. Di bawah saya ada juga jabatan pentadbiran, jabatan kewangan, jabatan pendidikan, dan satu lagi jabatan perhubungan awam dan juga media.
yang banyak membantu untuk pergerakan di Yayasan Basmi Kemiskinan. Untuk makluman semua juga, di YBK kita ada 4 outlet besar, 4 cawangan, 4 cabang besar di YBK. Antaranya kita ada asrama. Kalau tengok tadi video yang kita tayangkan, yang kita tunjukkan sebentar tadi, kenapa lihat tadi ada seperti macam di hostel, ada macam seperti di sekolah. Jadi untuk makluman semua, YBK ada 4 outlet. Salah satu outletnya kita ada Asrama Kasih YBK. Asrama Kasih YBK ini di mana kita letakkan anak-anak ini yang miskin. Mereka duduk di asrama kita daripada mereka umur 13 tahun. Kalau paling kecil berumur 9 tahun sampailah dia habis sekolah nanti, sehingga umur 17 tahun. Jadi kita ada 2 asrama, 2 outlet, iaitu Asrama Kasih YBK Gesir, Asrama Kasih YBK Serendah. Itu adalah nama-nama tempat. Dan peranan utama asrama ini adalah untuk makluman semua, di awal penubuhan YBK 32 tahun yang dulu, YBK awalnya dulu kita ada salah satu programnya adalah kita bantu untuk beri rumah kepada orang-orang miskin atau fakir ini secara percuma. Percuma itu gratis dalam bahasa Indonesia gratis. Secara percuma ataupun gratis kepada mereka yang miskin. Lebih daripada 1,000 rumah telah kita bagi. Tapi YBK melihat setelah beri rumah, kita tengok situasi ketika itu dah beri rumah tapi masih lagi mereka ini dalam orang-orang kelompok yang miskin. Macam mana cara kita nak keluarkan mereka daripada perkitaran kemiskinan ini? YBK terpanggil, kita buat satu program dinamakan asrama. Kita ambil semua anak-anak yang di rumah-rumah ini, bawa masuk ke asrama, bagi mereka pendidikan, bagi mereka motivasi, motivation dekat mereka sehingga mereka berjaya. Dan alhamdulillah, sehingga hari ini YBK telah berjaya melahirkan lebih kurang dalam 3,000 lebih alumni. Alumni atau alumni bekas-bekas pelajar ini yang berjaya. Ada di kalangannya yang jadi jurutera, ada yang jadi doktor. Alhamdulillah, syukur. Dan sekarang inilah waktu mereka untuk membantu YBK. Dan untuk makluman semua juga, saya juga dipertanggungjawabkan sebagai pengurus besar. Saya juga dipertanggungjawabkan untuk menjaga networking terutamanya di dalam negeri, di luar negara. Alhamdulillah, mungkin hari ini ada satu networking baik bersama dengan IPB di Indonesia. Terima kasih di atas jemputan. Ini salah satu networking. Mungkin next time kita boleh buat programnya live di Malaysia kan. Saya jemput semua tim untuk datang ke Malaysia. InsyaAllah kita akan bawa ke semua outlet kita. Kita boleh bawa mungkin mereka ni untuk kita lihat outlet YBK. Ini antara kerjasama yang boleh kita buat. Ini adalah networking yang baik yang saya lihat. Tahniah. Congratulations to pada semua yang hari ini mengatur sesi ini. Ini satu sesi networking yang sangat baik. Saya difahamkan sahabat ngulik juga yang ramai ada pada hari ini turut mendengar pada hari ini juga kita boleh buat kerjasama yang baik di antara satu sama lain. Dan untuk makluman semua juga, di YBK juga salah satu tugas saya adalah saya juga perlu untuk membina selain pada hubungan, untuk mencari dana-dana bagaimana kita ingin membantu. Sebab ni YBK adalah NGO. Kita NGO ini tidak ada peruntukan daripada kementerian atau daripada kerajaan untuk serah pada YBK. Tapi kita sendiri kena secara sendiri bagaimana kita menjalankan aktiviti-aktiviti mencari dana, terutamanya cara untuk kita membangunkan aset-aset YBK yang ada supaya dana-dana ini ataupun fund yang datang ini kepada YBK ini dapat membantu operasi YBK. Dan itu juga salah satu program yang dilakukan oleh YBK. Kita adakan juga crowdfunding untuk membantu semua program-program di bawah YBK. Terima kasih. Oke, baik. Nah, itu ya Sobat Ngulik, keren sekali pemaparan dari Pak Cean ini. Nah, tadi saya sempat noted nih Pak, tadi ada 4 cabang ya, salah satunya itu ada Asrama Kasih YBK, kayak gitu nih. Jadi untuk rumah gratis lah istilahnya untuk anak-anak miskin, nantinya bakal diberikan pendidikan dan juga motivasi, sehingga nanti mereka bisa setelah menjadi alumni dan sukses bisa ikut berkontribusi membantu YBK ini. Betul. Keren sekali ya motivasinya ini. Oke Pak, mungkin saya ingin bertanya lagi nih Pak, kira-kira apa saja program yang dijalankan di Yayasan Basmi Kemiskinan ini, dan khususnya pada saat ini program apa saja yang sedang berjalan Pak? Baik, terima kasih. Jadi untuk makluman semua Sobat Ngulik dan semua yang dengar, terima kasih soalan yang sangat baik yang diberikan berkenaan dengan apa antara program yang dijalankan oleh YBK. Di YBK kita mungkin panggil program dan kita mungkin boleh panggil juga produk-produk YBK. Kita ada lebih kurang dalam 14 produk YBK
Salah satunya adalah asrama kasih tadi seperti saya maklumkan. Jadi anak-anak miskin tadi kita bawa ke asrama, kita bagi mereka pendidikan, motivasi, tempat tinggal, duduk di kita sehingga mereka selesai belajar, mereka keluar, sambung di universitas, sambung di institut-institut yang ada. Jadi untuk makluman semua, selepas di asrama kita ada program produk lain, kita juga ada Akademi Kemahiran YBK. Ini juga salah satu bidang tugas ataupun bidang yang YBK tuntut. Sebelum ini mungkin biasa kita dengar, biasanya orang sebut program satu pemuda, satu kemahiran. Tapi sekarang ini sudah berubah. Ada program sekarang ini, satu pemuda, 10 kemahiran. Jadi ini yang harus kita targetkan juga pada masa akan datang, ke arah selain daripada kita tahu berkenaan dengan sekarang ini IR 4.0, kita juga kena dekat dengan Society 5.0. Bagaimana tentang Society 5.0 ini. Jadi untuk makluman semua juga, kita sekarang ni dah dekat juga dengan semuanya tentang dipanggil IT ini, bidang-bidang berkenaan dengan digital. Jadi semua di depan saya ni, saya pasti adik-adik di depan saya ini adalah dalam generasi Z. Sedar tak sedar saya ini generasi Y, kan? Adik-adik depan saya generasi Z, dan yang terkini lagi di bawah kita, di bawah adik-adik juga ni. Sekarang ini ada satu lagi generasi yang terbaru, generasi A atau generasi Alpha. Ini juga yang harus kita lihat dalam untuk basmi kemiskinan. Kita harus tahu generasi-generasi setiap yang ada ini. Mungkin mak ayah kita sekarang ini generasi X. Ini antara yang boleh saya kongsikan dengan semua juga. Jadi antara program-program yang ada di YBK, untuk makluman semua, selain pada asrama, mungkin ada program-program yang boleh kita lakukan untuk di antara Malaysia dan Indonesia. Kita ada program-program motivasi. Motivasi semangat mendaki YBK. Ini modul yang disediakan oleh YBK, kita bagi secara gratis pada semua. Jadi mungkin di Malaysia ini contohnya, kita ada universitas-universitas, sekolah-sekolah yang invite YBK untuk hantar kita punya penceramah, kita punya speaker, kita pergi ke sekolah-sekolah bagi ceramah motivasi gratis kepada semua di peringkat sekolah ataupun universitas. Itu salah satu program yang ada. Juga untuk makluman semua, baru ini kita baru selepas Ramadan, Syawal. Jadi waktu Ramadan baru-baru ini program tahunan YBK. Yayasan Basmi Kemiskinan kita setiap tahun sedikit perbezaan ataupun perbezaan kita bersama dengan NGO lain. YBK biasanya kita bagi wang ringgit, kita bagi cash kepada mereka yang susah ini, fakir ini. Contohnya baru ini kita bagi cash, ini ada tahun yang ke-14 program Sinar Kasih Ramadan, SKR. Saya SKR, kalau dalam bahasa Indonesianya sebut apa ya? Tapi itulah dalam di Malaysianya SKR, Sinar Kasih Ramadan. Baru ini kita ada buat program kita panggil Sinar Kasih Ramadan ini, iaitu kita bagi cash RM600 pada satu keluarga miskin, fakir miskin. RM600 ni lebih kurang dalam kiraan dalam hampir 2 juta rupiah. Kita bagi satu keluarga untuk mereka dalam tempoh sebulan membeli makanan untuk berbuka dan sahur. Kalau di Malaysia itu maksudnya RM10 pagi, RM10 sebelah malam untuk sahur dan berbuka. Tempohnya dalam tempoh 1 bulan dan totalnya adalah RM600. Jadi ini antara yang YBK bantu setelah 14 tahun program ini dilaksanakan. Kita bagi cash kepada mereka yang fakir, miskin dan memerlukan bantuan. Selain itu juga YBK ada juga pusat latihan YBK yang berkenaan dengan TVET. Kita ajar mereka tentang elektrik, ajar mereka tentang otomotif, ajar tentang landscape dan sebagainya. Jadi ini antara yang ditekankan oleh YBK. Dan terkini ini ketika pandemik, saya yakin waktu pandemik semua orang banyaknya, kalau di Malaysia ini kita panggil PKP. PKP ini maksudnya waktu itu kita diarahkan supaya tidak bisa keluar dari rumah. Jadi semua kumpul di rumah. Jadi ketika itu banyak aktivitas yang dilakukan di sekitar rumah saja. Contohnya bidang pertanian. Sebab itu baru-baru ini YBK fokus kepada bidang pertanian, terutamanya kita buat tanaman cili untuk bantu mereka yang miskin. Kita buat tanaman nanas, kita buat tanaman timun. Ini antara yang difokuskan oleh YBK baru-baru ini dalam bidang pertanian. Dan untuk makluman semua juga, sehingga hari ini YBK telah banyak membantu mereka-mereka yang terkesan di dalam tempoh pandemik ini. Saya difahamkan hampir dalam 6,000 keluarga yang telah dibantu oleh YBK sepanjang pandemik 2 tahun ini. Dan saya yakin di Indonesia juga tidak ketinggalan dalam pandemik ini, sebab semuanya adalah isu global, semuanya terlibat dengan pandemik dan banyak yang kita telah belajar dalam tempoh 2 tahun ini. Dan itu sebuah sedikit
program yang saya boleh kongsikan dengan semua tentang program atau produk di bawah YBK. Oke, banyak sekali ya program atau biasa disebut produk dari YBK ini sendiri. Nah, ada 14, salah satunya adalah asrama untuk mendidik dan mensukseskan anak-anak. Ada juga Akademi Kemahiran YBK, ada juga ceramah motivasi gratis, dan untuk program tahunan itu ada program Sinar Kasih Ramadan ya, yang membagikan Rp600 bagi keluarga-keluarga yang membutuhkan di sana. Dan tentunya program-program dari YBK ini tetap mempertimbangkan dan melihat berdasarkan generasi-generasi yang ada untuk membasmi kemiskinan. Baik, dari sekian program yang telah disebutkan, biasanya tantangan apa sih Pak yang sering dihadapi oleh Bapak sendiri, dan adakah tantangan terbesar yang pernah Bapak lalui seperti itu Pak? Nah, dalam menghadapi tantangan tersebut, langkah apa yang biasa Bapak lakukan agar bisa survive? Oke, biasanya di NGO ini saya pasti tidak ada NGO ditubuhkan dengan cara yang mudah. Pastinya ada halangan, cabaran yang mereka hadapi. YBK tidak ketinggalan dengan cabaran, halangan yang mereka hadapi. Biasanya dalam NGO ini, sebabnya kita di Malaysia ini banyak NGO yang ada. Dan antara cabaran yang YBK hadapi adalah biasanya yang pertama tentang pastinya keadaan faktor politik lah. Faktor politik di setiap negara. Setiap negara ada hadapi masing-masing punya polisi, macam mana kita nak hadapi orang kata SOP yang dilakukan oleh kerajaan. Jadi salah satu faktornya adalah cabaran ketika YBK menerima tentangan daripada cabaran politik. Sebabnya YBK sebelum ini merupakan salah satu daripada komponen di bawah kerajaan pada asalnya, tapi kita tidak bergerak secara kepartian. YBK secara neutral. Jadi bila kita dilihat sebagai kepartian, dituduh kepartian, jadi itu sebabnya sedikit tentangan yang sedikit tentangan yang YBK hadapi. Jadi kita cuba bergerak secara neutral sehingga sekarang. Cumanya tentangan yang kita hadapi itu mengajar ataupun membuatkan YBK itu belajar. Sebabnya kita fokuskan supaya kita nak bantu manusia ini, nak bantu masyarakat ini, tidak perlu melihat kepada partai, tidak perlu melihat kepada mereka punya background daripada politik. Sebabnya orang susah ini tak kira apa pun background, kita pasti akan bantu mereka. Jadi sebelum-sebelum ini yang dihadapi oleh YBK adalah faktor politik, dan perlahan-perlahan YBK bangkit dan selesaikan isu-isu yang berkaitan dengan ini, dan sehingga sekarang YBK telah banyak membantu mereka-mereka yang susah tanpa melihat kepada baju politik, partai politik ataupun partai-partai yang tidak, ataupun saya boleh katakan juga kita ini secara neutral. YBK bergerak secara neutral, boleh bantu semua orang. Yang keduanya antara cabaran ataupun tentangan yang sering dihadapi oleh YBK adalah cabaran berkenaan dengan pendanaan ataupun kos. Ini juga saya yakin selaku NGO seperti saya maklumkan awal tadi, kita ada lakukan crowdfunding. Sebabnya YBK ini tidak ada satu peruntukan daripada kerajaan turun terus contohnya tahun ini peruntukan untuk YBK. Tidak ada begitu. Kita kena cari uang sendiri, kita kena kena ada banyaklah kaedah-kaedah, cara-cara yang bagaimana harusnya YBK tempuhi. Terutamanya yang paling sukar adalah untuk kita bila nak lakukan pembasmian kemiskinan ini, yang pastinya memerlukan duit yang banyak. Kita nak basmi kemiskinan ini adalah isu besar, bukannya isu mudah, bukannya isu kecil. Kita nak basmi kemiskinan ini, pastikan kita bukannya bagi bantuan, contohnya kita bagi, hari ini kita bagi dia bakul makanan, kita bagi dia makanan, tapi kita harus selesaikan caranya total. Bukannya harus untuk kita bagi makanan-makanan itu sumbangan, itu bukan basmi kemiskinan. Basmi kemiskinan ini perlunya berpanjangan dan sehingga selesai. Terutamanya yang contoh produk yang ada di bawah YBK adalah Asrama Kasih YBK. Kita panggil anak-anak ini masuk asrama, mereka duduk dengan kita 5 tahun hingga 8 tahun, habis belajar kita hantar mereka ke universitas, habis universitas pastikan mereka dapat kerja, dah kerja, dia pulang ke keluarga, itu yang kita nak sehingga selesai. Seterusnya antara lain cabaran-cabarannya, kita juga dari segi kita juga hadapi saingan lah. Ini antara saingan-saingan kita bila NGO terlalu banyak, ini kita banyak juga pesaing-pesaing kita. Ini antara cabarannya. Jadi bagaimanapun kalau dilihat latar belakang YBK setelah 32 tahun, itu bermaksud YBK dah stable.
Ya, kita dah stable, kita dah kemandirian YBK itu telah berjaya daripada awalnya sehingga sekarang, dan ini juga antara yang digunakan oleh YBK daripada dulu hingga sekarang, iaitu kita juga mempunyai jaringan-jaringan yang baiklah antara NGO-NGO, dan cabaran-cabarannya adalah di peringkat awal dululah. Peringkat awal dulu bagaimana kita nak survive. Untuk membasmi kemiskinan ini, sedikit saya nak kongsikan dengan semua, kita jangan bergerak secara individu ataupun in silo. Kita harus bergerak secara ramai dalam untuk bantu kemiskinan. Agenda membasmi kemiskinan untuk masyarakat dan negara, kita perlu bergerak secara ramai-ramai. Kita rakan-rakan strategik yang ada, kita perlu libatkan banyak NGO yang ada, baru kita dapat kurangkan beban-beban yang dihadapi ataupun yang dihadapi oleh setiap NGO, supaya mereka dapat kurangkan cabaran di peringkat mereka itu. Dan satu saya nak kongsikan dengan semua, apa pun tentangan yang kita hadapi, apa pun cabaran yang kita hadapi, hadapi dengan tenang. Tidak ada perkara yang susah di dunia ini kecuali kita kata perkara itu susah. Itu saja, terima kasih. Oke, baik. Nah, ini Sobat Ngulik, tadi untuk dari tantangannya sendiri, ada tantangan dari faktor politik ya Pak, kemudian ada juga dari pendanaan seperti itu. Untuk faktor politiknya sendiri kan dari setiap negara beda-beda seperti itu kan ya. Nah, jadi dari YBK ini tidak melihat background dari orang yang ingin dibantu seperti itu. Dan juga dari YBK sendiri ini menyarankan untuk bergerak secara ramai-ramai seperti itu, tidak individu. Jadi apapun tantangan yang dihadapi harus dihadapi secara tenang dan kemudian harus dengan lapang seperti itu. Oke, baik Pak. Mungkin saya ingin bertanya lagi nih Pak. Kira-kira pencapaian terbesar yang paling terasa dari Yayasan Basmi Kemiskinan ini apa ya Pak? Dan boleh diceritakan sedikit nih Pak, mungkin pencapaiannya. Oke. Baik, jadi seperti saya maklumkan awal tadi, YBK pada awalnya kita fokus kepada pendidikan juga ya di Malaysia. Dan antara pencapaian terbesar YBK, untuk makluman semua, YBK pada awalnya dulu kita ada buat satu college di peringkat, kita panggil peringkat komunitas. College community nama dia, di peringkat YBK sendiri yang laksanakan di peringkat kampung, desa, kita buat. YBK pengasasnya, founder. Jadi apabila program ini sukses, berjaya, kerajaan melihat program ini boleh dibesarkan ke seluruh negara. Jadi antara pencapaian terbesar YBK adalah yang pertama, kerajaan melihat program YBK college community itu, ataupun college komunitas itu dilihat sangat bagus jika dikembangkan ke seluruh daerah-daerah di seluruh negara. Jadi syukur alhamdulillah, produk YBK diambil oleh kementerian, dibuat, dan sekarang ini college community ada di seluruh daerah-daerah di Malaysia. Itu yang pertama. Dimulakan foundernya oleh YBK. Itu yang pertama. Yang kedua, ada satu program seperti saya maklumkan tadi, Asrama Kasih YBK. YBK yang memperkenalkan satu konsep dipanggil BOS. BOS ni adalah Blue Ocean Strategy. Blue Ocean Strategy ini kalau bahasa mudah untuk difahami, kita buat kerja beramai-ramai ataupun gotong royong. Mungkin di Indonesia saya kurang pasti nama gotong royong itu sama ataupun tidak. Kerja beramai-ramai ini bersama-sama, gotong royong kalau di sini panggilnya. Jadi kita panggil kalau bahasanya itu BOS, Blue Ocean Strategy. Yang ini dimulakan tahun 1995 dulu. YBK panggil libatkan semua agensi kerajaan. Kita panggil jabatan-jabatan yang ada di daerah. Kita panggil tentera turun, polis, tentera, semua agensi-agensi kerajaan. Kita turun, kumpul, dan masyarakat, orang-orang kampung, orang-orang desa kita panggil. Mereka kumpul gotong royong buat asrama kasih YBK di Serendah, Hulu Selangor. Jadi ini antara pencapaian kedua, YBK memperkenalkan BOS ini, Blue Ocean Strategy ini dimulakan kita sama-sama dengan modal yang kecil, dengan duit yang sedikit, kita kumpul hanya belikan barang-barang material saja, kita beli barang-barang untuk buat asrama, hostel, tapi tugasan itu kerja-kerja tukang semua dibantu oleh kerajaan secara gotong royong. BOS, Blue Ocean Strategy kita buat. Ini yang kedua. Yang ketiga, untuk makluman, YBK juga sebelum ini daripada mantan Perdana Menteri, mantan Prime Minister Malaysia, Pak Najib, untuk makluman, dalam satu ucapannya dia juga recognize YBK ini sebagai rakan strategi kerajaan. Kerana YBK juga banyak membantu terutamanya dalam agenda membasmi kemiskinan di Malaysia.
YBK juga dikenali oleh semua di Malaysia. Dan yang keempat, YBK juga banyak juga antara program-program ataupun pencapaiannya, kita banyak buat program bantuan di Bengkulu. Banyak juga kita buat program di Bengkulu, Indonesia. Kita juga ada buat program-program international di Cambodia. Pernah juga kami buat program di Bogor, Indonesia sebelum pandemik sebelum ini. Dan yang terakhir, untuk makluman semua juga, antara yang YBK, kita tengok antara pencapaian terbesar adalah YBK juga mempunyai networking yang sangat baik dengan agensi-agensi kerajaan dan juga NGO-NGO yang ada di seluruh negara. Jadi itu menyebabkan antaranya YBK sehingga sekarang 32 tahun boleh bergerak dengan baik, tersusun, dan kita dapat membantu. Ini juga di bawah pimpinan yang bagi Datuk Zainal Abidin Sakum, saya punya chairman di YBK. Dengan kepimpinan yang ada, ini salah satunya saya nak kongsikan dengan semua. Kepimpinan yang baik itu juga sangat penting. Dengan kepimpinan yang baik, dia akan terus tersusun dan akan gerakkan organisasi itu dengan baik, insyaAllah. Oke, baik, banyak sekali ya pencapaian dari YBK ini sendiri. Nah, salah satunya itu kerajaan melihat program Polish tadi dan produk YBK ini diambil kementerian sehingga program tersebut ada nih di seluruh daerah di Malaysia. Ada juga Blue Ocean Strategy yang melibatkan seluruh agensi kerajaan, dan juga mereka banyak membantu penghulu dimanapun, bahkan juga di Indonesia ya tadi ya Pak. Ada juga yang di Bogor bahkan. Dan mereka juga memiliki networking yang baik dengan kerajaan dan NGO di negara tersebut. Oke, untuk selanjutnya di Yayasan Basmi Kemiskinan ini dalam anggota dan kepengurusnya sendiri bagaimana ya Pak? Apakah ada persyaratan khusus jika ingin bergabung di dalamnya, dan apakah kami ini yang bukan dari orang Malaysia, ya dari Indonesia, dari negara manapun, bisa nggak sih bergabung menjadi bagian dari yayasan ini gitu Pak? Baik, YBK ini NGO. Kita NGO ini tiada halangan, tiada sempadan, kita ini terbuka pada semua. Contohnya baru ini YBK banyak buat kerja-kerja sama, contohnya dengan di Universitas Negeri Padang. Kita pernah buat juga kerjasama di luar. Kita ada buat program kerjasama berkenaan dengan English class baru ini. Kita ada dosen daripada Padang bantu kita di anak-anak asrama buat kelas English untuk anak-anak. Jadi ini antara yang boleh kita kongsikan. Mungkin lepas ini IPB ada kongsi-kongsi, sebabnya YBK ada bidang pertanian. Mungkin IPB ada expertise bidang pertanian yang boleh dibawa ke Malaysia, bisa lihat produk-produk YBK di bawah pertanian, bisa bagi tunjuk ajar, contohnya program studi banding, mungkin boleh kita buat antara YBK dan IPB dan tim mana-mana daripada sahabat ngulik yang ada, mungkin boleh bantu kita di YBK. Kita terbuka kepada semua, dan YBK tiada sebarang syarat khas ataupun tiada sebarang halangan jikanya untuk kerjasama dengan semua, daripada mungkin agensi kah, universitas kah, kerajaan kah, kita terbuka. Sekiranya ada program itu, terutamanya fokusnya yang penting matlamatnya membasmi kemiskinan, bina kesejahteraan, ataupun kita panggil BKBK, basmi kemiskinan, bina kesejahteraan. Ini antara yang kita fokuskan juga. Kami juga alu-alukan juga pertukaran ilmu dan kepakaran NGO. Mungkin ada kepakaran NGO tentang bidang seperti saya maklumkan tadi, di IPB pakarnya pertanian. Ada yang sobat ngulik yang lain mungkin ada pakarnya bidang pendidikan, mungkin ada bidang-bidang yang lain, boleh hubungi kita di YBK, boleh masuk di Facebook kita, boleh masuk di kita punya website, boleh maklumkan. Kita sanggup ataupun kita boleh terbuka untuk terima sebarang proposal ataupun apa-apa kerjasama untuk kita lakukan bersama di masa hadapan. Yang penting membasmi kemiskinan, membina kesejahteraan. Ya, baik. Nah, itu dia Sobat Ngulik. Jadi ini bisa terbuka untuk semuanya. Salah satunya tadi sudah bekerja sama dengan Universitas Negeri Padang, di mana bekerja sama di bidang bahasa Inggris mungkin ya. Mungkin nanti bisa kali ya kita kerjasama sama IPB gitu kan, studi banding dari YBK dan juga IPB seperti itu Sobat Ngulik. Oke. Untuk pertanyaan terakhir Pak, sekaligus closing statement dari Bapak
tentang sobat ngulik yang ingin berbuat sama halnya nih seperti apa yang Bapak lakukan, ataupun ingin menolong sesama tetapi belum bisa terpenuhi. Apakah Bapak ada saran untuk hal tersebut atau mungkin tips dan triknya Pak bisa diberikan? Oke. Saya banyak benda yang seperti semua sedia maklum, untuk jadi seorang orang kata tokoh, untuk jadi seorang ikon bukan mudah. Saya ada diri saya sekarang ini, untuk sampai ke tahap ini saya lalui banyak cabaran. Saya lalui banyak rintangan daripada sekecil-kecil sehingga ke besar-besar cabaran yang saya hadapi. Jadi saya nak kongsikan dengan semua sedikit harapan saya pada semua. Yang pertama, walaupun apa bidang yang anda ceburi, anda lakukan, sebab yang anda semua lakukan, yang pertama pastikan anda fokus dan juga bagi komitmen yang sepenuhnya dalam semua aktivitas kamu. Semua aktiviti yang kita lakukan, kerja, fokus dan bagi komitmen 100% kepada semua yang kita lakukan. Itu yang pertama. Yang kedua, saya selalu berpegang begini. Pada awalnya dulu saya melihat kalau boleh kita biar bermula ini, biasanya kalau mungkin ada yang pernah dengar kita pada awalnya biar kita mula pada awal biar from zero to hero, from nothing to something, from nobody to somebody. Jadi ini antara perkara-perkara yang selalu saya fikirkan. Kenapa ada seorang pemimpin yang kongsikan dengan saya, Sherhan, dia kata, Cik An, pastikan apa pun kita lakukan biar kita start daripada zero dan akhirnya kita akan jadi hero. Biar kita start from nobody, satu hari nanti kita akan jadi somebody. Biar kita start from nothing, satu hari nanti kita akan dapat something. Ini juga akan antara dikongsikan dengan saya, dan harapan saya pada semua tentang menolong ataupun sumbangan ini. Untuk makluman semua, kadang-kadang saya mungkin melihat ada yang salah faham dari segi maksud kita bagi sumbangan. Jadi saya nak kongsikan dengan semua pada hari ini, kita nak menolong orang ini atau bagi sumbangan ini bukan hanya perlukan kita ini, saya perlu nak tolong orang ini, kita harus ada wang, kita perlu ada material. Tidak. Kita untuk bantu semua orang, untuk kita menolong semua orang tidak memerlukan kewangan ataupun material semata-mata. Saya tanya semua yang ada sebab ngulik di depan saya ini, apa sumbangan kita hari ini datang pada siang ini? Ya, ada mungkin yang bilang masa. Betul, Anda sumbangkan masa petang ini untuk belajar. Kan? Contoh saya, apa sumbangan saya pada petang ini? Sumbangan saya pada petang ini, saya sumbangkan masa, pengalaman saya. Jadi untuk makluman semua, untuk menolong orang, kita nak tolong orang, kita untuk bagi sumbangan pada masyarakat ataupun orang, bukan hanya material semata-mata. Bukan hanya material semata-mata. Dan untuk makluman semua ada lagi 6, termasuk material itu ada 6. Jadi untuk makluman semua, yang kedua adalah tenaga fizikal. Mungkin saya tak boleh bagi wang ringgit, mungkin saya tak boleh bagi kewangan, tapi saya ada tenaga yang boleh saya bantu. Mungkin kalau di IPB itu mungkin ada orang nak buat aktivitas gotong royong, perlunya dia tak ada wang ringgit, tapi dia ada tenaga yang boleh dibantu. Keduanya dia ada kemahiran. Ramai pada kita ini mungkin tak ada material kewangan, tapi dia ada kemahiran yang boleh dibantu orang lain. Seterusnya dia ada ilmu. Di hadapan saya ni, adik-adik di hadapan saya ni semua hebat-hebat. Semuanya ada ilmu. Jadi ilmu yang ada di depan adik-adik ini, di depan saya ini, bisa dibantukan bagi sumbangan juga. Seterusnya, masa kita ada ini. Kita hari ini mungkin kita luangkan masa 1 jam. Ini juga sumbangan kita. Dan yang terakhir adalah idea. Apa idea yang boleh kita sumbangkan kepada negara, kepada universitas. Ini juga antara sumbangan yang boleh kita bagi. Dan saya harap juga pada semua ada 3 amalan 3B yang saya pegang. Kita harus berfikir secara positif, kita harus bercakap yang positif dan buat perkara yang positif. Akhir kata dari saya suka ayat ini dan saya yakin apa yang saya sebut ini anda di luar sana biasa mendengarnya. Syukuri apa yang ada kerana hidup itu adalah anugerah. Tetap jalani hidup ini dan lakukan yang terbaik. Jangan menyerah, semangat. Baik, semangat ya teman-teman, closing statement dari Pak Cik An ini. Nah, tadi di-share sedikit nih untuk tips dan triknya dari Pak Cik An untuk
menjadi seorang tokoh itu tidak mudah dan harus melalui banyak halangan dan rintangan. Jadi apapun yang bidang yang kita kuasai, kita itu harus fokus dan berkomitmen dengan yang kita lakukan gitu. Apapun yang kita lakukan, kita harus start from zero to hero, from nothing to something, dan from nobody to somebody. Dan menolong orang itu tidak hanya dengan materi, namun banyak yang bisa kita lakukan teman-teman, seperti bantuan fisik dan tenaga, ilmu, dan lain-lainnya. Berpikir positif, bercakap positif, dan berbuat positif. Itu yang dapat kita ambil dari Pak Cean pada sore kali ini. Wah, jadi gitu ya Sobat Ngulik. Tadi saya sempat notot beberapa pesan yang penting nih Pak dari penjabaran dari Pak Cean ini. Jadi untuk Yayasan Basmi Kemiskinan ini terbentuk pada tahun 1990 dan sudah berdiri selama 32 tahun. Nah, untuk yayasan ini sendiri itu tidak hanya membasmi materi, tetapi juga membasmi terkait kemiskinan budaya, kemiskinan ilmu, dan juga kemiskinan sikap seperti itu. Dan juga tadi juga ada salah satu asrama kasih YBK seperti itu. Itu seperti rumah gratis bagi anak-anak miskin yang memberikan motivasi, pendidikan, kemudian menghantarkan mereka kepada universitas dan sampai sukses dibawa kepada keluarganya. Itu benar-benar sangat menginspirasi nih Sobat-Sobat Ngulik. Oke, untuk selanjutnya juga ada program tahunan yaitu Sinar Kasih Ramadan yang memberikan Rp600 atau 2 juta nih untuk program Ramadan untuk anak-anak miskin untuk berbuka ataupun untuk sahur seperti itu. Dan untuk programnya sendiri ini ya, dari YBK sendiri itu terbuka untuk semua universitas seperti itu. Jadi untuk sobat-sobat ngulik yang tertarik bergabung pada YBK bisa nih dipersiapkan semua persiapannya seperti itu. Dan jangan lupa untuk selalu berpikir positif, bercakap positif, dan juga berkarya positif. Yayasan Basmi Kemiskinan, Bina Kesejahteraan. Oke, baik. Oke Sobat Ngulik, gak kerasa nih udah lumayan lama kita berbincang-bincang dengan Pak Cean. Kita juga udah dapat banyak banget ilmu yang luar biasa bermanfaat nih. Sebelum kita pamit, saya mau ngucapin terima kasih banyak untuk Pak Cean yang sudah bersedia untuk sharing-sharing tentang sebar kebermanfaatan bersama Yayasan Basmi Kemiskinan pada episode ini bersama saya Nabila, Zalifa, dan juga Sobat Ngulik. Terima kasih banyak Pak Cean. Baik, terima kasih banyak semua. Oke, untuk Sobat Ngulik semua, jangan lupa ya untuk follow dan dengarkan podcast Future Star IPB di Spotify yang berisi banyak sekali inspirasi dan tentunya bermanfaat bagi kita semua. Tapi untuk yang tidak punya Spotify nih, jangan berkecil hati dulu karena kalian bisa langsung aja tonton Ngopi Podcast di YouTube Center of Management dan jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe. Oke, saya Zalifa dari Future Star IPB dan rekan saya Nabila dari Center of Management IPB. Kami pamit undur diri dan see you next time guys. Bye-bye. Terima kasih untuk Sobat Ngulik yang udah ngedengerin Ngopi Podcast kali ini. Dan jangan lupa untuk tetap stay tune di Ngobrol Penuh Inspirasi selanjutnya. Bye-bye.